Kardom, Malong News 24/7 kelang rat atum aphan puthot nanglitum along chetong-iklo. Nelimen Thare Edwinson Hanse, lapen non nanglitum kelang bom lake Malong News 24/7. Non ladak BJP atum victory rally mate anpar dak mass joining program along nelitum dak pini dak kejoin dun arat atum aphan mate kachepok dun arat atum aphan nelitum lamthe enponji, lasi nanglitum labangso alamthe ke-enpon along nelitum nanglang bomtha. Non neli arju pon-ikpo la pini BJP along chepok dun arat atum lapen penang prekjam asong along cherap dun asongja atum lapen alanglitum chepok atum aphansi pini arju ponpo. Tangte pini alanglitum labangso victory rally along kopi pusi BJP asong along chepok dun ma labangso aputhak alanglitum pen si muthu nang. Tangte nangli kopi ning chethe si labangso BJP along chepok dun-iklo? Neli ning chethe ke BJP atum mesen laso ajoine si neli kevang-ik. Labangso aphrang nangli koso arat chari asong si do-iklo? Congress ai. Congress party pen. Accha, kopi ning chethe si labangso BJP asong along nangli chepok dun-iklo? Da, kerap kacheto abang the-o. Rat akam klem isi. Rat asai keklem abang me-iklo, laso ajok le di? Oh, kelang. Neli Kopili constituency pen Congress pensi chepok dun BJP along. Nangli kopi alanglitum keklem kemesen ketheklong si labangso BJP asong along chepok dun-iklo? Keklem kemesen mane nelitum malom ketheklong an ke BJP keklem mesen rokom theklong si neli ta pu Congress mesen non chepok dun thulung ase. Neli ke, ini ke Bithung pensi vang. Laso aphrang nangli koloso arat chari asong si do-iklo? Ini ke National Congress pensi neli ticket longlo. Lasi la non kedamtang MAC kangvai ahut nomination palo. Lasi isi lama ke neli mathalo. Tuliram Ronghang pen lang keklem kedam abang ke mesenlo, lasi voiphet tame non kevangjilang apor ahut abang ke thekte alang leadership pen tame isi hemprek Article 244A lo imene pusi neli ahin pen tame ne INC candidate pen tame neli nomination file tame lasi si withdraw dun den dolo. Nelitum laso aphrang ke UDPS pu alongsi nelitum do, non ning kepok dun nangkok thek lo non election same la 26 along same BJP atum si hai laplo mati di. Amatsi chepok dun nangkoklo mane kehai alongsi. Mane chepok dunlo. Mane kehai along ning kepaningding dunlo pulotangte ale dopo. Kerem along ning kepaningding dunlo te lake ale avedetpo. La. Tangte labangso non puthot kachari ponji along labangso ahut hemprek longji pu nangli ning chethe do-ik ma? Oh, labang ke kadokave arat jongsi ning isi dolo pulote labang ke kelong ke arai dolo pen longvekji. Arnisi ke. আমি আপোনাৰ পৰা জানিব বিচাৰিম যে আপুনি বিজেপিত কিয় যোগদান কৰিছে? মই আজি বিজেপি যোগদান কৰিলোঁ, কাৰণ যে ভাৰতৰ বা অসম হওক, আমাৰ কাৰ্বি আংলং উন্নয়নৰ কাৰণে বিজেপিৰ নিচিনা শ্ৰেষ্ঠ পাৰ্টি দেখা নাই আমি। বুলি আমি আগত কংগ্ৰেছ আছিলোঁ, কংগ্ৰেছৰ কাম কৰি আছিলোঁ, কিন্তু এনেকা ৰাজ্যৰ কাম বা ডিষ্ট্ৰিক্ট, জিলাৰ কাম দেখা নাই আমি। কিন্তু আমি চিন্তা কৰি কৰি আজি পালোঁ যে নাই, সঁচা আমাৰ জিলাৰ কাৰণে, ৰাজ্যৰ কাৰণে, সমাজ কাৰণে উন্নতিটো কংগ্ৰেছে, BJP, sorry, BJP চৰকাৰ কৰিব পাৰিব, বেলেগ নোৱাৰে। আপুনি ইয়াৰ পূৰ্বে কোনটো পাৰ্টিত আছিলে? কংগ্ৰেছত আছিলোঁ আগত। আপুনি কোনটো গাঁৱৰ পৰা আহিছে? আমি 2 নম্বৰ চেৰাপথাৰ গাঁৱৰ পৰা আহিছোঁ, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং। অ, আপোনাৰ গাঁৱৰ পৰা কিমানজন আছে বিজেপিত যোগদান কৰা? আমাৰ গাঁৱৰ পৰা 15 জনমান আহিছোঁ আজি। আৰু বহুত আহিবলৈ আছে। আপুনি কি কাৰণত বিজেপিত যোগদান কৰিছে আজি? আজিৰ চেণ্ট্ৰেল পৰা আদি কৰি কাউন্সিললৈকে বিজেপি গভৰ্ণমেণ্ট হৈ আছে। আৰু আমি কাৰ্বি আংলং বিকাশ কাৰণে সবে জনগোষ্ঠী বিকাশ হ'ব কাৰণে আমি বিজেপি যোগদান কৰি বিজেপিৰ লগত থাকিম বুলি আৰু সবৰে শান্তি থাকিব আৰু সবৰ জাতিৰ বিকাশ হ'ব বুলি আশা কৰি আমি বিজেপি যোগদান কৰিছোঁ। Nanglitum kelang bom lake Malong News 24/7, hamphang apharman klardak abirta.